y que te piquen las hormigas, arañas, tarántulas. Ay, ¿tú cómo deseas? No sé, pero es posible, ¿no? A unos pasos del Lago Menor cruzando el majestuoso ahuehuete, descubrirás un oasis de diversión en la primera sección del Bosque de Chapultepec, el Parque de la Hormiga. Este espacio está diseñado especialmente para los más pequeños, con juegos que despiertan la imaginación y la alegría. Pero la aventura no termina ahí. También encontrarás entretenimiento para todas las edades, como un carrusel encantador para chicos y grandes, y una tirolesa que te hará volar sobre un recorrido lleno de emoción. Todo esto a precios accesibles que te invitan a vivir la experiencia. Atrévete a probarlo.